қолымыз бірлікті болайық. Бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, президентіміз айтқан тілектерін орындауға Алла нәсіп етсін. Алладан тілейміз. Аса мейірімді, әм қайырымды Алланың атымен бастайын. Халқым, армандарыңыз абзал болсын. Алдарыңызда ақ жол болсын. Тәңірім көктемде берсін, көктемде көк түйініп талаптарың көкке өрлей берсін. Дәурендерің сәнді болсын, ғұмырларың мәнді болсын, таңдарың азанды болсын, үйлерің қазанды болсын. Шаңғырықтан шат күліп, дазырғыңы жүр селіп, ғайбірен қылық күшілтен қорғап қоршау жүрге Алла нәсіп етсін. Алладан тілеген тілектерің қалқым қабыл болсын. Оу, мен.